Haimena je tingchu ma i, zai kelum. Yawang riamme ne nemai ’ncheukeu hezie 18 tingkum 2026, bamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Manipur gu Deputy Chief Minister Losii Dikho ne sa ze, Naga Liangmaime mina hangserukme je Manipur ge deichatbe ze Kukime gu hênamkia sipai SoO agreement bamme bau Kuki National Front Presidential, KNFPme bau ne tâ lei ze kacheu de lei. Zai aipau tedeu ge keme ra hang National Investigation Agency, NIA ne tei ze la lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze pie ze ning tinggeu ra hangge zai kenangbe action lu ra hangge du centre dage state gu government ne rang gai ’nde lei ze kacheu de lei. Deputy Chief Minister Losii Dikho ne du pelungsiabe sam pau chang de lei. Zai Kukime gu hênamkia sipaime ne deichat ’ndime Nagame mina hangserukme gu kechaipum Kongsakul Kulo gene punghangbe mai Imphal ge reheuki kedibe bambe Regional Institute of Medical Sciences, RIMS reheuki ge kai ra hangge peilak ta lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences, JNIMS reheuki ge pungwang ze kai lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene All Naga Student Association Manipur, ANSAM ne nemai ge kaneu de lei. Leilon Vaiphei Kulo gene Kukime gu hênamkia sipaime kaphazam gai beime KNFPme bau ze Army Gorkha Regiment ne ngua hang ze chige admit tew ra hangge permission pei lu ze ’ndaitew beibe ziegene ’ndamai Nagame mina hangserukme gu kechaipum ze kai ra hangge permission chi RIMS reheuki ge peilak ta lau ze. Zaine chi RIMS reheuki ge KNFP Kukime gu hênamkia sipaime mina hangchumme kaphazam gai beime je teigut ra hangge permission peibe ze RIMS reheuki gu director benai Manipur gu Chief Minister Khemchand Singh ta lei ze kacheu de lei. Zai ne ka Kukime gu hênamkia sipai chi kaphazam gai beime KNFPme mina hangchum ze chi RIMS reheuki gene teleu ze bamme je ’nzenai tingmuî, muî se du mui ding hi gene mi du chî makbe hi gene pungtat dai de lei ze kacheu de lei. Churachandpur District reheuki gene teleu dai ra hangge chi RIMS reheuki ge â protest tew ze kakleube ziegene Nagame benai ’ngkime ne. Zaine Manipur ge Kuki Inpi Manipur, KIM bau ne gari ’mpuiki himdi National Highway tewnambe ze lat kai ’ndi de lei ze kacheu de lei. State gu government ne Kukime bambe bam Kuki Zo areas leine ge ze ketew kesak reheu kero zai hetaudui ramme kanangbe pezat leine ze pungwang ze pei gu lei beibe ziegene, chipau ziegene gari ’mpuiki lat kai de lei ze kacheu de lei. Kuki Inpi Manipur ne tewnam ze chipau luigum ze aine ka mero teiwang ra hangge kamkeu gebe tewsak hetaudui reheu mero zai kecham cham ram ze ’nchat kak 48 lungge pungwang kam ra lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu Manipur Human Rights Commission, MHRC gu former chairperson, zaine senior advocate Khaidem Mani ne sam kaneu de lei state gu government peireige nakaria changbe Kukime kelo Leilon Vaiphei, Kangpokpi District ne mina hangserukme Naga Liangmaime je nîmtat lu ze deichat ’ndibe lam ge nakaria chang ze Kuki National Front President, KNFP ge besuitewme leadershipme peireige action lu mak ze bambe lam ge. Zaine Khaidem Mani ne du media person mansapaume su ge du kaneu de lei. Naga Liangmaime mina hangserukme tat kai dibe bam, chita dibe mai gene chu namai riâ changbe First Information Report, FIR kechangbe du kai mak zai chi kakleube patbe ge deichatme je nîm gu lei ze du besuitewme senior government functionaries lam gene du public statement ze pei mak zeu ze. Zaine Manipur gu Director General of Police, DGP, Mukesh Singh ne sa ze Manipur ge kakleube patchu rai ngi ting ge hereimero gimi pechî kecham cham ramme sut ze hega tat tibe ramme ze pepat daibe tâtewbe operation tewbe ge kakezaume sipai policeme hangge â kecharangkâng heto hi lakh 1 incentive cash pei gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zaine All Naga Student Association Manipur, ANSAM ne state benai central government peireige penui ra ta de lei ze kacheu de lei. Nagame mina hangserukme je dei kechatme peireige investigation lube lam ge nakaria chang ze penui je nîm tatbe gene chu ze keukat chang di ze chipau ziegene close action pei ra hangge kie ze demand tew kakdai de lei ze kacheu de lei. All Naga Student Association Manipur, ANSAM ne sa ze penui je nîm tatbe mai gene chu namai riâ chang ze investigation lu ze kakamenbe pe keu ting riâ tat ti ze mâ du tâtewpatbe ngau merei lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai Naga MLAs zai UNCme kage, UNCme gu office Senapati District gene Nagame mina hangserungme je deichat ndibe lam gene hero bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige UNC zai Naga MLAsme kage sam kakibe ge sam katelum de lei ze kacheu de lei. Chi mina hangseruk Naga Liangmaime je deichat ndime je nîm tatbe mai ge ze penui nâume ramme je du chige nîm tat kam pam lei ze kagene mina hangseruk ’mpeumi za penui bam kaicham lu ze deichat ndi lei ze kacheu lei. Deichat lu ze penui pei zai penui pî ba dang lu ze penui ba ’ngkau ramme je lang lu ze penui nâume je tew ra hangge pei kau lei ze kacheu de lei ze sa lei. UNC zai Naga MLAsme kage hero bambe ze naka Manipur ge ’ngkeune ze kakleube lam gene lei ze kacheu de lei. Zai kesang mei kera sa mei na karia changbe chising merei lei acheu leuse du, tat tibe kepeikeu hezie 13 mai Kukime kelo, Leilon Vaiphei kelo gene Nagame mina hang 18me je nîm tat ndibe ge ’mpuinung ramme zai hename je mina hang 12me je ’mpat kai kakedaime ze naka Nagame kelo Liangmai Kongsakul kelo ge bamme mina hang 12 hepuime je penui hangge sia ze la lei ze kacheu de lei. Numaibe dage Kukime gu hênamkia sipaime ne chi penui gu kedeu kesa ge peize chai kelo mak ze koikuaine chai ra hangge ziemmename tew gai ze chaibe reheu poison kaibe ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zai chi tew ai lube ziegene naka penui hang sia ze bam ra hangge num kai lei ze kacheu de lei. Mihangsame ne sa ze chi Kukime ramme ne togo ting dibe ziegene Kongsakul kelo ge ze reheu kero ram zu peichi lak ze la lei ze kacheu de lei. Tanrui daulakbe ziegene zai penui hangge sia ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Churachandpur District ge ’nzenai ’ncheukeu hezie 17 sum mai ge CRPF gu unit Cobra Commando zai Assam Rifles sipaime benai Kukime gu hênamkia sipai United Kuki National Army me kage gimi kahekapbe gene United Kuki National Army Kukime gu hênamkia sipaime mina hangkat ze kapchen di, mina hangna je nîm ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine Kangpokpi District Naga Liangmaime kelo Kongsakul ge du security operation tew de lei ze kacheu de lei. Security sipaime ramme ne gari riak seruk riagum ze security sipaime gu chi Kongsakul kelo ge wang ze kelak ki ramme mâ mâ kakedai de lei ze kacheu de lei. ’Nzenai sum mai tingchua sun ’nchat mengeu hige zai chige sipai wangbe ze security sipaime mina 150 riagum gu lei ze kacheu de lei. Mâ neu ra hangge chi security sipaime ne mina hangchum Naga Liangmaime Kongsakul kelome je nîm tat ndi lei ze du kacheu de lei. Zaine Nagaland Kohima ge heraki gu youth leader pe tingkum 40 kau ze nîm ndi de lei ze kacheu de lei. Pa ne ’mpuimi tingkum 17 kau ze heraki taudeu gene tâtew ra hang nguatat lu ze deikeleubeibe ziegene. Zaine Indiaram gu Union Health Ministry ne sa ze Indiaram ge naka kangkeheu cough syrup ze kedadau pei ta gu de lei ze kacheu de lei. Doctor ne pie lu ze pei beloube ge runne naka cough syrup kangkeheu ze Indiaram ge pei gu de lei ze kacheu de lei. Kedadau zua ze, zai kedadau pei ra hangge lun ta gu de lei ze kacheu lei. Zai United States menai Iranme kage herei sau ra hang Memorandum of Understanding, MOU ze sign tew lu de lei. Acheu leuse du United States gu President Donald Trump ne sa ze naka United States menai Iranme kage sign tewbe ze MOU lei, final a marei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene na pa ne naka deal tewbe ze lu gai lak lei dizai na USme ne tat ze Islamic Republic ge herei chu dai gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Aigene namai ’ncheukeu zie 18 tingkum 2026, bamai tingchua kedeirei ’nsa pauliabe ze luai gai ra de lei. Pie gai zai ’ngking gai ’ndime leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.